Gift open nang dei ma. Abang ke Jingkalong ansi dolo, ihu jangthu thai pani pu non abang ke. Mamai lo the chojo. Methang hem along lo the papa men pa. Jo. Mama pu ho. Ni joi tha le ko ho. Jo neng jo, nang lake nang order pi achoi lo jo. Boche. Bode po me. Hello family, pini thos me photo disi vlogs nang ni tahana van pit vlog. Pini abang ke di, boche phi hem da mi buyo pini ke. Ansra hom. Mamai ke bar po pulo de ha. Oh, boche non ne phi hem nangle elo jo de. Nang aphi hem nangle be mek prang da yo aphi pu yo. Ipo me han ha juk di ma. Phu men han kha juk de phi ya. Yo. Ke ne po me ne thip. Ano jo non ne jo. Oh, amen so meng te. Mirlongki. Mirlongki. Nai langdun he yo. Oh, langthek lo. Ikot langthek tan buko nang e. Ih, nang rungpo, nang rungpo de ba de. Ne lang nang phi pi han o de lang de. Ha. Okay. Boche ani. Aphu ta de khiti. Cham ho li. Oh, sem ketan he. Oh, boche an, the de ma pilo ma ho. La the ding uli. Ni ika si chidun det lo ke, hello bang apai no si chidun det lo ke. Ya? Ni ong ong har bak det ja. Ke, ong ong di. Ogo, boche thu ke. Yo, tha. Yo. Ye bak he, si si tu no thai tha ho pule. Kilang kangtung lo di ko di. Mutu putu lo. Mutu angse lo. Char bak ma, char bak ma nang he. Char bak di. Bhar ave dalo, pi et dalo. Ko bhar di. Nan ni nang than ke nang roi si. Oh. Hala ke. Boche ke phi an char bak beto. Chirvong mani long bang ju. Uya. Boche. He ke mala. Aphi long kre de di. Kik kik de. Pome, nang ri. Pome, yu gini pome no kethe chuku nang jong. Mek theklongle det an lo. Mek theklongle det an lo ta. Oh, kethe ong he. Ni ke hong ta the o yo. Hi. Mo kethe chelang long bade pome. Ong. Boche ke biscuit cholok lo dei. Anpar ke hedi, boche aphan hedi. Anpar ke di Hongkram pen hedi boche li naman gift do, amat lasi gift tame kangthum pon-ik pu pini ke. Gift nangkele ke hedi patumi pen lo, amat tumi ke dam apor avedet. Amat pini ke boche ke gift longpo, boche gift ingthum ponpo pini ke. Lai pon pinpo. Bang si po lai dun be di tumi lai dun apor avedet amat. Netum hedi dak pai them ke bang ke la, ne neng so ke dak ne itum mangso dokok mati ma exam lo ma. Kopi pi ason ne chinine det ason ese ne guardian se ne turning ke hedi. Mala phan si ke bang bere. Anpar ke boche gift tame ingthum pon pinpo ke hala. Anpar ke non ne bang ke ha hedi dun ni po. Hala. Ne po men hedi kachiru lo ma didi. Mane neng hai bang ke sok ke lo dam bere. Anpar si non bang ke kehang dunpo pulo ne neng hai phan. Mane po an ke dong bang ke hala po men han bang ke van dik pena. 3 months ta la ma didi po men eh. Alas lo. Pena an dun ne po men pen. Ne pai pu di koson na ya lo, bo kamanghu atum do ne, la video ka-upload long kedam tang he. Mane ne po bang ke bangso pirthe ke avelo mane di mane po amen si ne itum long kevang lo ya mane si ne pai pen ne po amen pu ne caption tok lon ke buji vang avedet pu ya re. Non ke buji non mane daut dam nang lo. Ne po ne pai bang ke dolang, ne po bang ke avedet lo mati di. So guys, lake hedi non hedi nangchelang non jo lake dak harlong chebat hedi ne pai atum hedi. Jo lake ne pai atum along hong lo lake jo. Kapanong tang along hong lo lake anta. Non bang ke di hem edampo pulo ne de king achingroi bu pamu hedi dunpo lo bela ne sok pipo pulo. Anpar ke lapu bang hedi ha jo. Stadium do de lake ne pai hem lo laso field along si nangkele lo pulo tangte jo. Ne pai hem lo. Prang prang jidam cho cho thano non ne dam longle pin hadak ta apor avedet titi kevang ketong iti pu ma didi. Kevang ketong kedam ketong titi ma. Thano o. Lake dam. Ni ma. Bode po men, jeni po men lahai mir selang lok le jo. Yo ko u. Non bang ke kedam lo jo, di pai kedam lo di. Tha, okay. Domepik de laso arong he ho. Domepik an pu arong ke. Nelitum bangke Jengkha along ansi dolo, Yangthu type ni punon bangke. Ko Jengkha petrol pump alo. Jo, agi penang thumelo. Kamu penang paklang ke dolo. Non dak. Ko dukan hol la. Kalai dam mada. Jodi non abang hedi la Bocheli a gift hedi unboxing po pode kopi ason ma pante nangla unbox non kechini pode. Ya, sila kara lo kara kara. Mama kio. Achoi kachor la. Choi pi hedi la Bocheli ha gift he. Lasi alang hedi aning keme pen la Boche ha chinghon pen ajoine hedi gift nangpidun ma jo. Hongkram pen hedi. Ani netum ke kachechini puta avelo, thangta avelo hedi. Number pusitame ave netum ke he la Boche an ma chinghon pen. Sitame ya. Ni mami nang di pa. Ya. Lasi choro lo de ho ning ho nang la Boche aphan hedi. Lason gift nangpajir thek por hedi. Lasi choro lo ning aklong pen. Lasi jo nang bangke jo bangke Boche bang sitame. Achoi nangkaili pen ke olai dun thekthedetlo. Mas non unboxing pusang lan bam non. Boche? Boche! Gift open nang di ma. Kalau ma open nang pa. Jodi ko na. Dak diri meng ho. Meng te hai dak ho. Meng ta do, methan ta do len te meng. Oma olai nang pa. Wow, kelang me he jo. A price ke mo nangthan pade. Mas krim long bi pan ko. Ke ve ang lo te semeng he. Boche han bin ko. Ala karai karai bisi kechui ko an mon. Okay, ya mami ya. La ba misteri. Misteri teng dunia. Wow, so kelang ni. Jo la dada Arita lapu bang Amira pido Arita. Jo. Nanti lagi, picture pala bo Flipkart, ko tok tan na. Flipkart pen chole jo lagi Amira pulo jo. Mischief. Ni bang pati on picture ta. Jo. Non ke di try pade Boche han pachingchoi pade. Pachingchoi. Pachingchoi na. Mama kang kang ta. La choi po. Lata Flipkart along achoi lo, lata Flipkart along keng op lo lake. Boche ke sab ta Flipkart along lo lake. Jo non ke try alo jo dei Boche yo langtha. Mami, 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 thik che jo. Yo nang mira pu pang kajul ko jo sarpi yo. Pilo non semek prang lang ma hedi yo, nek o e ju e dalo jo. Soma chelon ma chelon le Bochelin ke jo. Pu ke anung lo yo, anung aja le milik si ke do, yo nama ke ju lo yo. Jo. Mama pu ha. Ni ya tha le ko ha. Jo neng jo, nang lake nang order pi achoi lo jo. Boche. Mama lo the cho jo. Methang hem along lo the papa men pa. Mal buhur bolo the lo. Mal buhur bolo the. Kedam sampi. Anda so, anda so lo the. Andi long mat. Methang lo the ko mat la nok lo the. Boche bang ju lok lo. Plastic ko. Laso achoi hedi ko. Laso te order pi ke hedi. Hongkram asor pi hedi family da ice cream along bi pon po de a photos tame hedi ase. Alang ke aning keme pen lo mati di. Laso personal line ilitum Karbi Anglong along tame hedi dopik nanglang athema cherap pik nanglang. Saning chingsam pi an alang sale choro nangji. Lapuson nelitum aphan nangkasupport dun thek apor hedi lapen aning keme bang abang thi kuri hedi. Lapu chen sami chinghon pen gift pilo. Ador bang hedi so o 494 lo hedi ador bang ke sitame la nening bang ke hedi chelo veng lo anke mane tum bang si ka order jalo he order lo ma order noi pulo ma si order pilo paisa si angsen lo the ma chelo veng ma ke di. Lasi pini video bang ke la-an chot lo. Lapen ke nanglitum si neli video kelang pen ning samlo tangte like, comment, bang ke nang share pitha. Lapen labangso channel along non nanglitum kimi lang pulote subscribe tha de ho to. Tangte mo puthot next vlog song le chetong lonang.